abitie, fans ek fami Lotover, bonswar. Vandredi swar, zis Lotover ki amenn enn bon nouvel pou zot. Ki li dan Rodrig ou a Moris, Big Win pou peye bank sek, parski minimum 1 milion roupi ki pe peye san okenn dout. Bon, bann ofisie GRA, ofisie de la polis de jeu ek bann ofisiel Lototech finn pare, 3, 2, 1, top depar. Mo swet zot tou bonn sans. Eski Lotover kapav met lazwa dan zot lavi zordi, mem si ou pena set bon nimero tiraz, sis ou sink oubien mem kat bon nimero tiraz kapav aport inpe saler dan ou leker? Nou premie boul tiraz pa pou tarde pou sorti, medam e mesie, e li pre pou sorti, nou dekouver li ansam. Notre première boule. Alors, suspense, suspense. Voilà, prenez votre ticket en main. Fallait avoir le numéro 12, mesdames et messieurs. Lotover, li plis ki enn zwe, li enn divertisman kot ou ena le plezir de partaz ant ami ek fami. Deuxième boule. Deuxième boule, c'est le numéro 28. Lotover met enn sourir dan leker tou bann zwer. Sak tiraz zordi, kapav mo tour gagne, demin se ou, oubien apre-demin, tour mo vwazin. Lespri de partaz, se sa. Troisième boule, c'est le numéro 2. Ena boukou zwer touzour pa kone ki avek Lotover, dan mardi ek vandredi, ou kapav refer net. Atansion, quatrième boule. Quatrième boule, c'est le numéro 18. Ekoute, Lotover, se enn zwe lasans. E ninport kan, lasans kapav pou ou, ou zis bizin dir tia bon. Cinquième boule, vérifions. Cinquième boule, c'est le numéro 25. Pou pa rat ou sans, sirtou kan ou ena bann plan, fini zwe tiraz miltip. Ziska sis tiraz an avans, ou kapav fini zwe ek dormi trankil. Sixième, avant-dernière boule, c'est le numéro 11. Avek Lotover, ou garanti ki Big Win pou peye. Pena rollover, isi nou dir peye bank sek, fami. Septième et dernière boule. Suspense, c'est le numéro 9. E ou ena tou le set bon nimero tiraz devan lor lekran. Rezilta tiraz Lotover vandredi 12 septam an ord asandan, nimero 2, 9, 11, 12, 18, 25 ek 28. Lotover so Big Win peye bank sek pe fer ankor 19 gran gagnan ki partaz Big Win, sakenn gagn 80 221 roupi. Lotover fasil net, avek zis set nimero lor 28 boul ek garanti peye sak tiraz. Prosin randevou Lotover avek Big Win garanti peye pou mardi 16 septam. Bye bye fami, bon wikenn. Manish for Lotover from Lototech Studio.